Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bemba Drammeh France for NPP. Aŋ na ali baadimmaa le mu Bemba Drammeh France, ka naa ka ali kontoŋ baake, ka ali tentu, ka ali jagi, ka ali horoma baake, ka ali buñña, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, n baadiŋ Gambiyanoolu, ka naa le mu kontoroo koolaa. Ŋa Njai Mani la audio soto, aniŋ a too Kerno Mballow fo, Kerno, yeah, I think Kerno Mballow, something like that. Ɲoo sabaa be keriŋ, ɲoo jaaboo be keriŋ, Lamin Saidy la kuwo la. Ka a je ko Ahmad Jiteh ka meŋ fo, Lamin Saidy mu naafigoo le ti. Njai Mani la audio m maŋ a mee de, ŋa a la ɲiŋ last audio le lamee, ŋa a mee ate fanaŋ be muru kaŋ wo kumoo le kaŋ. Gambia diŋ nuŋ, NPP diŋ nuŋ, ali ŋa hakkiloo tu baake. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Niŋ n ko ali ŋa hakkiloo tu, ali ŋa hakkiloo tu baake. N ka ɲiŋ fo n na kumoo bee kono luŋ wo luŋ ko. N ka ɲiŋ fo n na kumoo bee kono ko, hadamadiŋ mennu be looriŋ NPP ye, n ka i ke feŋ ti, ali kana bula i la. Ali a tu. Ali bo bula la hadamadiŋ la, mennu be looriŋ, ite be kafoo meŋ nooma, mennu be wo kafoo ke kaŋ feŋ ti, ali bo bula la i la. Ali a tu de. Adama Barrow la politikoo kono, Gambia kono, Lamin Saidy, Lamin Saidy meŋ ŋa a loŋ, Lamin Saidy. Ŋa Lamin Saidy loŋ baake le de. Ali ɲiŋ audio kii Lamin Saidy, ali a fo a ye ko Bemba Drammeh le ko teŋ. Ŋa Lamin Saidy loŋ baake le de. Ŋa Lamin Saidy loŋ ne ko m bulu baa buloo. Nte Bemba Drammeh la politikoo feŋ feŋ keta Gambia kono, n na mitinoo feŋ feŋ keta Gambia kono kabiriŋ Kartong fo Koina, nte, a loŋ ko godoo meŋ ka duŋ a kuntu, niŋ 100 le mu, a loŋ ko 60 walla 70 bee ka bo Lamin Saidy le bulu la. Nte ŋa wo seedeyaa. Nte koolaa fanaŋ, kabiriŋ Kartong fo Koina, feŋ feŋ ŋa a loŋ i be Barrow la politikoo le deemaa kaŋ. Ite maarigoo ŋa i challenge i ka funti naariŋ ko Lamin Saidy buloo ne maŋ duŋ ite koto la. Moo wo moo be kabiriŋ Kartong fo Koina, kafoo le mu atelu ti, mennu be Barrow la politikoo le faasaa kaŋ, i be Barrow la agenda le faasaa kaŋ. Hani niŋ a keta misixaala jarratoo ti, a loŋ ko Lamin Saidy buloo ne dunta ali koto le. Anduŋ a maŋ ke de ko mansakundaa ka godoo le koo ka a dii Lamin Saidy la, ka a fo a ye ko ɲiŋ bula i kuŋ, niŋ meŋ pareeta ka a deemaa, wo nte de. Ɲiŋ kumoo mu gulloo baa le ti de. Ŋa ɲiŋ kumoo fo Ahmad Jiteh ye ne. N ko, mennu be i nooma niŋ i maŋ i hakkiloo tu, wolu le be i la kuwo tiɲaa la. Ahmad Jiteh noo ka a daa la ko Lamin Saidy mu naafigoo ti. Anduŋ i la ɲiŋ kuwo taata ɲaameŋ na, Ahmad Jiteh be a kalama. Bari m bee ɲaa le be a la. Anduŋ moolu le be m bulu jee mennu be kumoo kesoo fo kaŋ. Kabiriŋ ali be looriŋ, kabiriŋ wuuroo siyaata, Lamin Saidy ka muŋ fo ali ye, ali niŋ Ala teema, ate la agentoolu? A ko, ali ŋa sigi ŋa tenkuŋ. Jiteh la agentoolu ka naa, aniŋ ntelu mennu naata jee executive, ŋa sigi ŋa kacaa, ŋa i la kumoo lamee, i lafita meŋ fo la, ntelu la final word mu meŋ ti n si naa wo fo. Jiteh paata diminta, a ko ite ka i de ite mu naafigoo le ti. Bari Ahmad Jiteh maŋ moo fo de. Ahmad Jiteh niŋ Lamin Saidy tambita meŋ na, hani Ahmad Jiteh niŋ Barrow faŋ maŋ tambi wo la. Nte le be kuma kaŋ, ali a fo Lamin Saidy ye ko Bemba le ko teŋ, walla ali ka a fo Jiteh ye ko Bemba le ko teŋ. Barrow la ɲiŋ bundaa la, meŋ mu meŋ ti, nte Bemba ka a loŋ ne de. M maŋ ke koomankaŋ ti jee de. M be katara ɲiŋ dulaalu la baake le. Niŋ i ka a je m duŋ media kono ɲiŋ kuma siifaalu la, m buka lafi ka kumoo doo fo media kono. Bari feŋ feŋ be ɲiŋ buŋ kono, m be kuu jamaa le kalama jee de. Ka i kallaa tuwo ye, tuwo la diyanti dankaa kana boŋ i kaŋ. Wo be keriŋ kiliŋ. Saa koto na kuŋ jimoo niŋ a la salifana lombaliyaa nte kiliŋ ti de. M be kuu jamaa le kalama ɲiŋ bundaa la. Wo le ka a kendi niŋ n taata fo n diminta n ka feeroo ke ka n faŋ control. Pour muŋ na n kana kuma be kuma to fo meŋ te fo la. Niŋ a keta a kana nte niŋ atelu bee le ŋayibi. Ahmad Jiteh, atelu mennu be jaabiroo ke kaŋ Lamin Saidy la kuwo la, atelu le be kuma la. Bari Ahmad Jiteh, a ka meŋ bo a daa kono, a ko a maŋ feŋ fo. Ate ko le ko Lamin Saidy mu naafigoo le ti, a ko ne de ite mu naafigoo le ti. Bari niŋ a maŋ ke wo kumoo ti, Ahmadu Jiite nte haŋ na ka kuma kote le laa a kaŋ. Ahmadu Jiite niŋ Lamini Seydi tambita daameŋ na, ate Limaana Bari la, Ahmadu Jiite ka a loŋ ne. N ko, ali kana moolu bula kuma la, kuma doo ka loŋ sii, a maŋ forsi de. Kuma doo ka loŋ sii, a maŋ forsi. Politikoo kono, Gambiya kono, moo nene maŋ ke moo ye fo Yaya Jammeh, fulanjaŋ mu Lamini Seydi le ti. Moo ka tara i la patiyo kono, a ka bo naariŋ diaspora, ka naata politikoo le la. Lamini Seydi ka i tu jee le ka marigoo la buŋ sara, nte be bo a be wo kalama le, ali a tu, ali kana moolu bula kuma la. Jiite, a tu i kana i ŋayibo laa duniyaa la. A tu mennu be i nooma, palaasoo nte hadamadiŋo samba la dulaa to. Niŋ i ka a soto salaam, niŋ i maŋ a soto salaam. Bari palaasoo nooma kana hadamadiŋ doolu bula ka i be moo kendoolu tiɲaa la, mennu maŋ ɲaŋ tiɲaa la. Jiite, i ka Lamini Seydi loŋ baake le de. I ka Lamini Seydi loŋ baake le. Kuu jamaa le tambita de. Ite niŋ Lamini Seydi teema, nte si kumoo meŋ to saagin noo jee, a be siyaa la kuuɲaa 33 ti. A ka meŋ ke yen, n si a bee détail dii kiliŋ kiliŋ, duniyaa bee si a meŋ noo, aduŋ ntolu mu tooɲaa ti fanaŋ. Lamini Seydi maŋ kuma fo de. Bari moolu be ite nooma, i fele Lamini Seydi nani kaŋ i nooma suutoo niŋ tiloo, i be deeriŋ. A tu. Jiite, a tu. Kiliŋ fulanjaŋ West Coast kono la, Barrow la ɲiŋ politikoo West Coast kono, Lamini Seydi ka dookuwo meŋ ke ite yeŋ, a maŋ wo ke moo ye West Coast kono. West Coast bee, ka a fo ko n be Barrow le faasaa kaŋ, a ka meŋ ke ite Ahmad Jiite yeŋ, a maŋ a ke moo ye foloo. Ali ŋa a tu. Ali ŋa a bula de. Njaay Maane meŋ ye bula kaŋ Lamini Seydi la ka a neena, fo a ye bula kaŋ ŋa a laa. I ka a loŋ Njaay Maane dalita ɲiŋ na le. Ntelu niŋ Njaay bee be kuu kiliŋ ne, n bee be NPP le kono. Bari n nene ka ɲiŋ fo Njaay ye ne, kiliŋ te, fula nte, saba nte. N ko, niŋ kuu bulata, ali kuwo ɲaŋini janniŋ ali be kuma la. Njaay Maane meŋ felenti, Njaay Maane ɲiŋ, a be laariŋ a la buŋ meŋ kono, a be ɲiŋ buŋ dookuu la luŋ meŋ, ate niŋ Lamini Seydi dunta meŋ kono, ate ka a loŋ, Lamini Seydi ka a loŋ. Nte be n baaboo kalama le. Njaay Maane niŋ Lamini Seydi benta le State House. Duu saanoo be looriŋ. Moo be jee meŋ ŋa a seedeyaa. A ka i la kataa laa a la motoo kono, a ka dalasoo 20,000 konti ka a dii i la, Njaay Maane. N ko, ali hadamadiŋ na siniŋ sara. Njaay Maane, niŋ i be politikoo ke la, niŋ i be moolu faasaa la, moo be a faasaa dama faasaa jee. Bari kuwo meŋ tambita i niŋ hadamadiŋ teema kendeyaa kono, kana bula wo moolu la ka i be dooyaa la, walla ka i be kuma fo la pour ka moolu juti i la, nafaa nte i na. N maŋ tara sanaxuyaa kuma fo kaŋ jaŋ de. Anduŋ i be naa funti la ka sanaxuyaa kumoolu fo, haa Daraame kundankoolu maŋ nte kuu kalama, nte sanaxuyaa kuma nte n ti de. Niŋ n be politikoo kono, politikoo ali ŋa wo ke, bari ali kana duŋ kuu fanaŋ kono, meŋ be na kuwo tiɲaa la, ali kana duŋ wo kono. Ite la ɲiŋ buŋ meŋ i ka a loo, Lamini Seydi niŋ ite dunta meŋ na, ite ka a bee loŋ. A botoo kono State House kono, n ye meŋ fo la niŋ faniyaa le mu. A fo n ɲe ko faniyaa le mu, Lamini Seydi kana kuma ŋa a jiibee. Bari moo fula saba be looriŋ ne, duu saanoo wo be jee le. Moo fula saba fanaŋ be looriŋ ne, n ŋa wolu bee seedeyaa. State House kono, a ka i le kataa laa motoo la, a ka dalasi 20,000 konti ka a dii i la. Njaay Maane, ali ŋa a tu. Ali a tu. Niŋ doo be Jiite faasaa la, Jiite faasaa. Niŋ ɲiŋ doo be doo faasaa la, wo ka wo faasaa. Bari ali bo bula la ɲoo nooma, ali bo bula la ɲoo la. N tuloo be ite la kumoo la, n tuloo be, feŋ, a toxo nuŋ, Mbaalo, Kerno Mbaalo la kumakaŋ na. Ali la kumoolu be jamfa kaŋ ɲaameŋ, a nte naa labaŋ na damma ali teema. Bari ɲiŋ mu Ahmadu Jiite la folitoolu ti, ŋa a fo a ye ne ko, Ahmadu Jiite, i hakkiloo tu hadamadiŋ kuu, i be moo meŋ labula la i nooma, i be naa duŋ na i la kumoo kono, i be naa kuma fo la meŋ be naa ite faŋ toora la. Ahmadu Jiite, i niŋ Lamini Seydi tambita dulaa jamaa la de. Ahmadu Jiite niŋ Lamini tambita dulaa jamaa la de. Kumoo bee maŋ forsi de. Ali tambita dulaa jamaa la de. Bari ali tambita meŋ bee la, n be a kalama le de, n si kuma noo le de. Bari wo ka nte nafaa muŋ na? Pour nte ŋa naa jaŋ ka a fo ko Lamini Seydi ka ɲiŋ ke, a ka ɲiŋ ke, a ka ɲiŋ ke, a ka ɲiŋ ke. Bari a kuu jamaa le ke yen de. Bari n si kuu kiliŋ keŋ seedeyaa dii hadamadiŋ la ko, Lamini Seydi ka meŋ ke ite yeŋ West Coast kono, moo te politikoo kono West Coast kono a ka a ke meŋ ye. Anduŋ Gambia kabiriŋ Kartong fo Koina, moo wo moo fanaŋ be looriŋ, i maarigoo be looriŋ Barrow la politikoo le kono, a loŋ ko Lamini Seydi ka kuu ke ite yeŋ ne, kuwo meŋ ŋa a loŋ ko ite faŋ ne soto sagino, a ka wo ke le. Gambia bee, West Coast la politikoo be Lamini Seydi le bulu la total. West Coast la politikoo bee be ite le bulu la. Anduŋ Lamini Seydi niŋ Barrow la kafuɲooyaa maŋ ke ka a keta mansa ti, batu ŋa kata Barrow la, fo n si feŋ soto jee. Ali taa Barrow ɲininkaa, a ka a ɲaa fo ali ye. Aniŋ Lamini Seydi be meŋ na, niŋ atelu maŋ a loŋ, bari ali Barrow ɲininkaa, a ka a ɲaa fo ali ye. Buŋ ɲiŋ kono m be jee le, m be kuu jamaa le kalama jee de. Bari niŋ n be n na media digaamoo ke la, ali ŋa n na media digaamoolu ke, n kana sii kuwo doolu to. Niŋ moo ka kuu kendoo ke ali ye, niŋ ali niŋ a bulata ɲoo la, a maŋ jari pour ka n duŋ media kono ko ka a tiɲaa. Nte maŋ hadamadiŋ je NPP kono la, meŋ ŋa a loŋ a si wakiili ka godoo bondi Barrow la parti politikoo kono, ka tambi Lamin Saidy la. Nte be m baa la koteŋ. Bari m be a kalama le. A maŋ ke ka a fo n ɲaa la le. M be a kalama le. Lamin Saidy ka godoo meŋ duŋ nte buloo kono, ko ŋa taa a dii moolu la, n na ɲiŋ taxoo to Gambia. A ka siyaa moo 30 niŋ feŋ ti. Ali ŋa n na ɲiŋ audio fulanjaŋ. NPP nkoolu, niŋ i ka je n ka a fo ali ye ko, ali la NPP digaamulaalu meŋ ali ye i loŋ kabiriŋ 2016. I duŋ maŋ ke digaamulaa fuuriŋ ti. Moolu be i nooma. I si moolu le sii kafoo kono. Ali be i nooma ɲaameŋ kabiriŋ nuŋ to, ali i horoma, ali ye i buɲa. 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 NPP la media, Modou Sakho, ali ɲiŋ audio kii Modou Sakho ye. Bari ali bee ka Modou Sakho loŋ ne. A ka meŋ bula ɲiŋ foɲoo kono la audio, niŋ a ka a bula duniyaa bee le ka a lameŋ. Bari ali a ɲininkaa, Modou Sakho, i ka ɲiŋ meŋ bee ke NPP kono, i ka muŋ soto? Modou Sakho, niŋ kampeɲoo siita, ite faŋ si kampeɲoo ke muŋ na? A sinkaloo, walla a ka bula moolu la motoo kono, a ka i paa jaŋ na ka jiki jaŋ na. Bari sunkutu kenseŋ be jee ka motoo dii i la, i niŋ pick-upolu be yaayi la. Muŋ na? Kaari la sunkutoo le mu kaari ti, kaari baarimusoo le mu kaari ti, kaari baarimusoo kee le mu kaari ti. Ali a tu jee. Ali kana soŋ a la. Ŋa ɲiŋ fo ali ye kiliŋ te, ŋa ɲiŋ fo ali ye fulaŋ te, ŋa ɲiŋ fo ali ye sabaŋ te. Ali kana a ke. NPP diŋolu, ali la moo kendoolu, ali kana soŋ moo ka i taa ali bulu muku, ali baŋ wo le fereŋ. Ali la moo kendoolu, moo kana i taa ali buloo kono fereŋ. Ali bula ali la moo kendoolu nooma. Ali la moo kendoolu mu ali taa le ti, ali bula i nooma, moo kana naa i teemoo kuntu. Modou Sakho, ate meŋ mu media la ɲaatonkoo ti Gambia kono. Ali a ɲininkaa niŋ kampeɲoo siita. Modou Sakho, i ka taama muŋ na? A sinkaloo hani sayikiloo fayi maŋ a dii a la. Bari motoolu ka dii sunkutu kenseŋ la. I be yaayi la duniyaa kono taariŋ. Wo mu muŋ ti? Ɲaatonkoolu la foltoo le mu wo ti. Niŋ m bota wo kono, m be digaamulaa doo fo la ali ye Brikama kono. N na ɲiŋ kumoo ŋa bele ka ɲiŋ kotoo fahaamu. Toxo n te wo fo la de, bari m be naa toxo fo la ɲaato. Digaamulaa baa le mu a ti Brikama kono. Moo te Gambia kono, NPP kono, meŋ ŋa a loŋ i maŋ ɲiŋ kee loŋ Brikama kono, digaamulaa baa le mu a ti, a ka digaamu baake. Anduŋ kafoo meŋ be a bulu la, n te a kontinoo la. A ka kata baa le ke NPP kono. Ali a ɲininkaa niŋ kampeɲoo siita. Hani sayikulu siŋ, i maŋ a dii a la, bari motoo be a bulu, ate faŋ na motoo, a noo le ka duŋ, ka funti, ka duŋ, ka funti, ka duŋ, ka funti. A be wo kampeɲi karaba karaboo la, a la motoo injinoo kuuleeta. Motoo fele laariŋ. I ko a ye ko i la motoo la injinoo pour ka a saŋ 75,000 dalasis. A ka a siŋ duŋ ka a buloo duŋ, moo maŋ soto Gambia kono meŋ si a dii a la ka a fo a ye nte le motoo dadaa. Motoo fele looriŋ. Saayiŋ a be a karaba karaba kaŋ, a ka godoo bo daameŋ na, fo naa faŋ niŋ Ala ka wo loŋ. Anduŋ wo moo siifaalu ɲanta ka loo wolu le ye. Bari niŋ i ka a kili subahoo ma, i ko a ye ko ali wuli jana doroŋ fataani boroo ka wuli. Bari motoo te a bulu la. NPP maŋ motoo dii a la. Bari motoo meŋ be a bulu a faŋ taa le mu. A noo le ka duŋ ka funti. Niŋ m be deemaaroo ke la, ɲanta wolu le deemaa la. Bari a felenti, ali tuloo be n na kumoo la. Lamin Saidy wo, Lamin Saidy tana wo. Ali be moo kalantaŋ mennu deemaa la. Wuli 30 to jaŋ na, wuli 20 to jaŋ na, wuli 100 to jaŋ na, wolu le fele funti kaŋ ka a yita ali la ko ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke feŋ na feŋ kiliŋ ti, i maŋ ali horomaa, i maŋ ali buɲa. Ali a daa bula. M maŋ tara laakira kuu to, m be duniyaa kuwo le to. Meŋ ŋa ali deemaa, ali a deemaa. Meŋ ŋa ali muta moo ti, ali a muta moo ti. Meŋ be patiyoo nooma, ali ŋa patiyoo deemaa. Bari moo kenseŋ, ali baŋ wolu la, ali kana i deemaa. Ali moolu deemaa mennu be patiyoo deemaa. N ka futa patii kuwo le kaŋ. N ka futa patiyoo la kuwo le kaŋ. A tuloo be n na kumoo la de. Ŋa a maa ali si a la audio mee le. Nte le mu kaari fulaana, Brikama teŋ, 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 teŋ. Brikamankoo le mu de. Bari m be naa toxo fo la ɲaato. A ka a siŋ duŋ, a ka a kuŋ duŋ, kampeɲoo karaba karaba, duŋ jaŋ na, funti jaŋ na, duŋ jaŋ na, ŋa taa jaŋ na, a la motoo la injinoo ko wam, a ka i dee. Injinoo tiɲaata. Pour ka godoo soto ka injinoo saŋ, a ka a siŋ duŋ ka a kuŋ duŋ, a maŋ soto. Motoo fele looriŋ, a be taama la a siŋ na. Anduŋ hadamadiŋ meŋ be wo nooma ka siyaa. Parce que i ka a kili kafoo doolu faŋ kono, feŋ te ate faŋ bulu la. Fo niŋ Ala meŋ, Ala laata a kaŋ ka a deemaa, a kana malu. Niŋ m be deemaaroo ke la, ali be moo siifaalu le deemaa la. Nte kunkooloo, nte bembaa la saraa, wo be Ala le bulu la. Nte le saraa nte Barrow bulu. NPP la palaasoo yamfata Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ luŋ meŋ nte bota Faransi jaŋ, ka jaŋ bula ko n ka taa Gambia la palaasoo le ɲiniŋ, a be koyi la moolu ne ko nte bembaa Bingil la duwaa maŋ jaabi n ma. Yamfata la palaasoo to. Bari niŋ n fanaŋ ŋa n silloo Gambia kono, karafuloo ɲiŋ kono, m be tulu niŋ subu niŋ jaba la le ka a buubaa ka a ɲaloo fayi, ŋa n diyaa ke meŋ ŋa n diyaa, State House kono ka duŋ jee ka funti ka taa ka i kuu ka domoroo ka suboo domo, a ka n diyaa le, m be a wuli, m be a ke la le fanaŋ. Hani Barrow faŋ maŋ kuu noo wo to. Niŋ n ko Gambia kono curum, palaasi nte n bulu jee, feŋ nte n bulu. Bari tuloo niŋ suboo, tentulu cuu, State House kono, n si a domo, siloo, n si a domo kabiriŋ somandaa fo a ɲogoŋ somandaa, ka laa, ka kuwolu ke kafoɲoo-diimaalu taa, ŋa liifoo ke ŋa muru naariŋ, m be wo ke la le, m be wo kuu le fanaŋ, n duŋ maŋ fo wo la, m be a ke la le fanaŋ a ka n diyaa le. M bee le ka a dookuu. Bari palaasoo, NPP palaasoo, mansakundaa teŋ, Barrow n ke teŋ, niŋ i maŋ ke teŋ, nte bataata le, i maŋ ɲiŋ loŋ n ɲe, i yamfata fereŋ. Ŋa a fo n na kumoolu kono kabiriŋ 2021. Niŋ Président Barrow sigita ko, haa, ɲiŋ palaasoo de, n lafita ka a dii Bemba Dramé le la. Président Barrow yamfata a dii doolu la mennu be kaara la jee, mennu karanta, wolu fanaŋ si i la dimbaa la baluu, nte la baluwo benta le. M be daameŋ jaŋ m maŋ feŋ soto. Bari m be meŋ ke la n daa kono ŋa wo soto le. Palaasi ko yamfata fereŋ. Niŋ luŋ meŋ nte ŋa Faransi bula ka n na kayitoo bula n kuŋ ko n ka taa sii Gambia le. Ko, NPP nkoolu, ali kana silaŋ de. Ali kana silaŋ de. Ali ɲaa be ɲiŋ kumoo meŋ bee la para, para, para. Ɲiŋ ne faŋ faŋ mu politikoo ti. N damfu, ŋa i damfu. I ka n busa kurufeɲoo la, ŋa i busa kurufeɲoo la. I ka n daa tee, ŋa i daa tee. Niŋ meŋ taa labanta meŋ ma doroŋ, wo le winta. Ali kana silaŋ de. Walakin de n ka a fo moo bee ye, politicienoo mu kumalaa le ti. Moo meŋ ka a fo m be politikoo kono bari nte maŋ kuma, ite maŋ ke politicienoo ti de. Ite mu la maire la foodee le ti. Yoo, doo be jee fanaŋ a maŋ kuma, wo ka meŋ dookuu duguma, wo le ka siyaa kumalaa doo taa ti. Bari politikoo la bundaa foloo meŋ be jee, bundaa woorowula le be politikoo la. Bundaa foloo mu kumalaalu taa le ti. Parce que ite be taa kaŋ moolu le kaŋ pour ali naa beroo dii kaari la. I futata meŋ yaa, i ka i konko, ntelu fele ŋa Bakary Bajo le tomboŋ. Bari Bakary Baji, n lafita le pour ali ka beroo dii a la. I ka i ko, haa, ntelu de, m maŋ Bakary Baji loŋ de, muŋ tonka mu? Noŋ ne i be a yita la le ko Bakary Baji be daameŋ, a wuluuta daameŋ, a kuluuta daameŋ, a naa mu joŋ ti, a baabaa mu joŋ ti, a la lasiloo mu ɲaadii, daajigoojoŋ be a la, a niŋ a ka muŋ ke bankoo yeŋ, aniŋ muŋ moo siifaa le mu a ti, aniŋ a la kuluwo be ɲaadii. Bari daalamaalu le si n kaccaa. Niŋ i danta ite la i maŋ ke noo, ali kana silaŋ, kele nte jaŋ de. Meŋ be keriŋ nte sonna wo la. N na moo kendoolu ka i tiɲaa. Duniyaa bee ɲaa be a la. Ka i ke jelefeŋ ti, meŋ be n na patiyo tee la nte wo ke la. Bari ɲiŋ nte n na baadiŋyaa kuntu la. Fo niŋ a ka meŋ niŋ meŋ na baadiŋyaa tara kunturiŋ. Nte meŋ je kuma la n daa la, politikoo wo, politikoo tanoo wo, doolu be nte bulu n baadiŋ le mu wolu ti. Bii maŋ nte noo la kuntaa meeta. Bari niŋ i maŋ kuntu politiki la de, wolu noolu kuntuta meŋ na, wo te jokki noo la fo haburoo kono. Yoo, noolu be profit la ka duŋ politikoo kono, kaari hakkiloo ti niŋ baadiŋ kunta, nte niŋ baadiŋ maŋ kuntu politikoo kono. Nte niŋ baadiŋ wo baadiŋ kuntuta politikoo kono, wo ka a tara le niŋ i kuntuta kabiriŋ politikoo maŋ naa. Meŋ maŋ lafi i la, a nte lafi la i la fo saayaa. Ali ŋa wo laa kaara, ali kana silaŋ de. Ɲiŋ musoo meŋ je kuma kaŋ, a be n na groupoo kono le, a tuloo be n na. N baariŋ musoo, ɲiŋ audio meŋ m be a play la, m be naa a bula la. Niŋ a diyaata i ye, niŋ i ka audio ɲiŋ moyi, i ka n na forumoo bula. Niŋ i ka i buloo laa Ala kaŋ, niŋ i ka i buloo bo Ala kaŋ, i ka i buloo laa feŋ feŋ kaŋ, Ala le ka a taa. Saayiŋ niŋ ŋa i toxo kendoo loŋ, i ka a fo ko Jeyi, i toxo nte Jeyi ti de, i toxo mu Faatu le ti. A baraka baake n baariŋ musoo. Ite meŋ be kuma kaŋ, i ko Lamini Seydi aniŋ ɲiŋ exécutifoolu, wolu lelu naata i niŋ godoo, ka godoo dii moolu la pour ko ka bere kesoo saŋ ka a dii Sidi Siise la. I la kumoo saxata. N baariŋ musoo Ba, ite buka malu. Meŋ keta n ke buka malu. Nte taata Gambia le. M be meŋ fo la fanaŋ niŋ faniyaa le mu. Bari neŋ be i la, daa be i la, bari i ka Lamini Seydi la kumoo kaccaa ɲaameŋ, i si n fanaŋ kaccaa noo wo ɲaa le. N lafita le i ka funti, i ka nte fanaŋ na ɲiŋ kumoo jaabi. N taata Gambia. Mane Juwara fele, a tuloo be n na kumoo la de. M bota jee, m bota n na suwo kono somandaa le, m be taa kaŋ Brikama. Ŋa Mane taa siloo kaŋ, a niŋ n samanta ɲoo la Brikama. Niŋ i naata ŋa i drop, n naata yaa. Moo doolu le bota naariŋ Banjul, i naata n nooma n na suwo kono. N niŋ i be kaccaa kaŋ, m bota jee, Usumani Jamme naata. Tiribula maafaŋ na, kontoŋ koolaa, aniŋ Aji Ba, wolu fanaŋ tuloo be n na kumoo la. Usumani Jamme, i ye a loŋ meŋ be keriŋ, politikoo kono faniyaa fo nafaa nte a la. Niŋ ntelu be kuma la n ka n na kumoo fo le a ka seneyaa, a fo le kaari be meŋ fo kaŋ n maŋ lafi i ka a moyi, bari ka a maŋ seneyaa ka fani. Nte la kumoo n ka a fo le a ka seneyaa lew. Meŋ be keriŋ m be wo le fo kaŋ, meŋ te keriŋ nafaa nte a la. Nte maŋ tara ɲiŋ politikoo kono pour Barrow ka n sara de. Wallahi m be kumoo meŋ ke kaŋ teŋ Barrow be nte sara noo ɲiŋ na. A godi nte a bulu la. NPP miŋ te sara noo ɲiŋ na. Bari nte lafita meŋ na bankoo kaŋ, niŋ wo be keeriŋ doroŋ, wo ka banku diŋ lelu nafaa, hani niŋ nte nte Gambia kono, wo kaaɲanta. Aji Bah naata yaa aniŋ Usman Jammeh. I naata yaa n na kafoo la kuwo le la, meŋ keta Brikama ti, ɲiŋ Bemba Drammeh sisters la kuwolu. N niŋ wolu kaccata, n pareeta. Wolu bota jee, Umar Drammeh naata, Jarra Somankoolu la, i la keeyamaanoo. Bee ye n na piccoo je le. Wo fanaŋ taata. N niŋ kafuɲoolu be suwo kono. Fo suutoo around 9 to 10. Ite ye n kumandi. Bari nte ka a fo i ye le jee, nte maŋ a loŋ ke too mu Fatou ti. I naata i ko n ɲe ko, n baarinkee, n naata i haaju doo le la. N ko i ye bisimilla, problème nte a la. I ko n ɲe ko, n lafita i ɲininkaa la feŋ ne la. Bari n kafuɲoolu meŋ be siiriŋ tuloo be n na kumoo la, n na musoo tuloo be n na. N naata i ɲininkaa feŋ ne la. Niŋ moo baabaa banta, janniŋ baabaa be baŋ na, a ka dini soto, bari a banta, dini maŋ kulli. Est-ce que nte si godoo bo noo le baŋ, pour ka saaxoo saŋ, ka dini ɲiŋ kulli n baabaa palaasoo la, bari i la hakoolu be n baabaa la? N ko a ye haa, i si wo ke noo le. N ko a ye fo muŋ keta? I ko ntelu moo wooro le be n baabaa bulu la. Bari a banta le, feŋ maŋ tara a bulu, dini kiliŋ maŋ kulli. Bari ŋa alimaamu doo le ɲininkaa, wo alimaamoo ɲiŋ ko ko a si ke noo le. N naata i fanaŋ yaa ka a confirm. N ko a ye bari nte maŋ ke alimaamoo ti. I taata alimaamoo meŋ yaa meŋ ko ko a si ke noo le. Wo banta a foyindira, a banta. A ko n ɲe haa, n naata pour ka a confirm ite yaa, fulanjaŋ mu meŋ ti, n lafita le pour i ka n deemaa. Niŋ n si doo soto noo i bulu la, n lafita ka n niŋ n doxoolu la taamisoolu saŋ ka a faa. Ŋa i jaabi muŋ na? N baariŋ musoo, ŋa i jaabi muŋ na? N ko i ye ko godoo te n bulu ka a dii i la, ko kulli godoo, nte naata liifoo le la, karafu la n bulu ke la jaŋ, wo godoo meŋ be wo kaŋ bulu a siyaata. I si a fo le n na n soŋ wuli 5 la, walla n soŋ wuli 3 la, walla wuli 2 la, bari kulli godoo nte wo bo noo la n kunkoo dii moo la. Bari feŋ kiliŋ n si wo fo noo i ye, bari i fanaŋ mu NPP faasaalaa baa le ti. N si meŋ ke noo bii, moo kiliŋ ne be nte fanaŋ bulu jaŋ n si jiki noo meŋ na. Wo le mu Lamin Saidy ti. Sigi ŋa a kili i faŋ ɲaa la, niŋ a ka meŋ fo n ɲe, i faŋ si a moyi i tuloo la. Ŋa Lamin Saidy kili, a la téléphone be répondeur. N sankita ŋa a kumandi, téléphone be répondeur. I faŋ tuloo be a la. N ko i ye a tu n bulu la suutoo janniŋ ŋa laa, n niŋ a be kaccaa la. Ŋa Lamin Saidy call, ŋa a kumoo fo a ye. A ko n ɲe problème te a la. Siniŋ nte n be taa kaŋ dulaa to, bari sini n niŋ si beŋ. N be n taa godoo kontaa ka a dii n na. N baariŋ musoo, a ka jelu dii n na? Dalasi wuli 70 dii n na. Ŋa a dii i la fo n maŋ a dii i la? Niŋ a tara faniyaa le mu, ŋa godoo ɲiŋ duŋ i bulu fo n maŋ a duŋ i bulu? Ŋa i kumandi ka godoo konti ka a dii i la. Silaŋ, kulli keta baŋ, kulli maŋ ke baŋ, nte maŋ tara jee, n te a kalama, nte maŋ ali yaafa loŋ. I be n na forumoo kono, i ka jikoo meŋ laa n kaŋ, ite dammaa nte, jamaa le ka jikoo deŋ n na wo ɲaa, wo mu hadamadiŋyaa keeɲaa le ti, Ala si hadamadiŋ ɲaa tiliŋ moo la le, hani niŋ feŋ te i bulu la. Wo Lamin Saidy meŋ ŋa wo godoo dii nte la ka a dii i la. Ite funtita bii. I ko bari i ka euro 20 ne dii ite la, walla dollar 20 ne dii i la, n maŋ a loŋ. I ko i be funti la ka Lamin Saidy le kasaara. Ali a bula, ali a tu. Ali kana n bula kuma la de. I ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo ali ye ko, n be kumoo meŋ na, ali niŋ UDP-nkoolu ka kele. Bari niŋ n dammaa ko n be kele la, a be duu la le de. Bari billahi, wallahi, tallahi, nte soŋ na ɲiŋ na. NPP diŋ mennu be dookuwo la, be looriŋ NPP kono. Ali lafita ka wolu le castigate, ke naa baato, ka i tiɲaa, mennu ka ali be NPP sponsor kaŋ, muŋ kaŋ, ka itelu haajoo noo, n maŋ wo ke la. La budda fiha. Jamais de la vie, ça passera jamais. A te ke noo la. Kana try faŋ fereŋ. N baariŋ musoo, i hakkiloo tu baake, musoo le mu i ti. I be futuuriŋ, n te futuuriŋ, n maŋ a loŋ, bari i hakkiloo tu i faŋ kuu baake. Meŋ be duŋ kaŋ i daa kono, i be samba kaŋ daameŋ, niŋ i ka moolu je bori la, i be bori kaŋ meŋ na, ite maŋ a loŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i be duŋ na kuu le kono i maŋ meŋ loŋ. Ali ŋa ɲiŋ kuu doolu tu jee, nafaa nte i la. Ali ŋa ɲiŋ audio bula fo fulanjaŋ ŋa naa. Teŋ ne mu de. Digaamoo ɲiŋ kana moo toora de. Parce que niŋ i niŋ moo be kuu kiliŋ, n be deeriŋ ka ɲogo lamee, n maŋ lafi ka kuma. Bari silaŋ, bari kuwo lafita tiɲaa la, ali lafita funti la ka n na moo kendoolu le tiɲaa pour ka i laa duniyaa la, nte soŋ na wo la. It's impossible. It can't work. A te ke noo la de. Lamin Saidy, niŋ i be a kuu, salamu salihina. Niŋ i nte a kuu, salamu salihina. N maŋ a fo a jikoo maŋ kuruyaa de. N maŋ a fo jikoo fanaŋ te a la. Bari fuloo le mu, fuloo duŋ, fuloo meŋ jikoo kendeyaata, wo maŋ siyaa de. Kiliŋ kiliŋ, fuloo le mu. A si ke noo a jikoo ka kuruŋ. Bari n maŋ sii nuŋ de. A be meŋ ke kaŋ politikoo kono, n be wo le fo kaŋ, M boloto saaji la, ali duŋ be a tentuloo kaŋ ne ka a jagi. Niŋ meŋ ŋa a koŋ, i ka a koŋ. Niŋ i ka a kanu, i ka a kanu. Niŋ i lafita a la, i niŋ a ka taxa. Niŋ i maŋ lafi a la, i ka a haraamu. Bari a ka meŋ ke ko nakari kenebaa kono, ça passera jamais. Bari musoo, ali ŋa naa fo ɲaato. Yes. Imam, i ye Adama Barrow la NPP je, aniŋ Adama Barrow la mansakundaa. Ɲinnu hani i bee maŋ ke Gambia diŋolu ti, bari Gambia siilaalu lemu. Gambia tooroo miŋ be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ, biriŋ jaararoo la loŋ baŋ, biriŋ baluwo loŋ baŋ, karaŋo loŋ baŋ, feŋ wo fereŋ ite ye a loŋ, a be koleyaariŋ Gambia diŋolu kaŋ. Moo doolu bi jee kontoŋ siimaŋ daa saama i maŋ a bendi noo. Doolu bi jee kontoŋ siimaŋ faŋo a koleyaata i bulu baake. Bari moolu be keeriŋ Gambia baŋ. I ye a je, ali haketu, n na audio ɲiŋ call le ye a kuntu, but I'll just continue. I ye a je, bataa miŋ be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ, moolu ka soto Gambia bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko i ko mansakundaa be dookuwolu la, wo bataa be keeriŋ ɲaa wo ɲaa. Ema, wo be ke la noo tooɲaa ti ɲaadii le? Biriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, maybe a la sanji kiliŋ, sanji fuloo faŋo fisaata, a tara price kotoolu minnu bi jee, wo price olu jamaa baa bi jee, maŋ yelema. Bari end of 2018, early 2019, ka naa fo m be bii miŋ kono, feŋolu daa be sele kaŋ doroŋ, i daa be sele kaŋ doroŋ. Baluwo be koleyaariŋ Gambia diŋolu bulu. Niŋ a tara m be wo situationolu to, moolu ka naa soto bankoo kaŋ, wo moolu ko, wo palaasoo ɲiŋ, sorry, wo mansakundaa ɲiŋ be dookuwolu la, wonte Gambia diŋolu be, i be munafaŋ kaŋ wo la le. Ɲanta miira la de. Aduŋ Imam, i la audio koolaa, imam doo le fanaŋ diyaamuta. Anduŋ ŋa miŋ fo, nte maŋ Alkuraanoo karaŋ de. Hani ŋa a karaŋ, maŋ jamfa jee. Bari ŋa miŋ fo, wo fanaŋ ye the same thing ne fo. I ye a loŋ, i ye misilime naafikoo je, misilime naafikoo ɲiŋ a la kuwo koleyaata baake, misilime naafikoo. I ka miŋ fo Ahmed Jite la kuwo to, ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ i lafita Alkuraanoo taa la ka a use for their benefit. Bari i be Alkuraanoo tara la alikiyaama le, i be Ala tara la alikiyaama. N na kuntiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam a ko, niŋ i be diyaamu la kuma ɲiimaa fo, kuma kendoo fo, tooɲaa fo, niŋ i te wolu ke la noo, i deyi. Wo le kummaata. Bari Gambia la kuwo balafaa warata. I ye a je, niŋ i ko Gambia la kuwo balafaa warata, sometimes moolu ka a miira ko i be tuluŋolu la, wante i be caakaani kumoolu fo kaŋ. Bari miŋ ye a balafaa warandi, wo le ɲiŋ ti. Puru Gambia be palaasoo miŋ to, a ye bo noo wo to, a be koleyaa la baake le. A be koleyaa la baake, baake, baake. Because moolu le be Gambia minnu ye a loŋ wolu maŋ, you know, wolu maŋ keyaa i la duniyaa la. Wolu pareeta ka kuma wo kuma fo, ka kuu wo kuu ke, puru ka moo doo la palaasoo support. Hani a tara wo be moolu toora kaŋ, a be moolu halaki kaŋ. Gambia diŋolu lafita wo la. I mean, m maŋ ɲaŋ na baluu la teyi. Hadamadiŋo sondomoo le ɲanta a samba la. Sondomoo. Bari, Imam, ali ka miŋ fo ko moolu minnu ye a loŋ ko i tuloo be sukiriŋ, i ɲaa be finkiriŋ. A maŋ ke ko i buka kumoo moyi, a maŋ ke i buka i je. Bari i ɲaa buka tooɲaa je noo. I tuloo buka tooɲaa moyi noo, a buka kuma kendoo moyi noo. Because i ye kutunkannoo je, kutunkannoo yaa jahannama doroŋ. Kutunkannoo yaa be wo le ɲaama. Bari hadamadiŋ kutunkannoo miŋ be Gambia, hadamadiŋ naafikoo miŋ be Gambia, aniŋ hadamadiŋ, i ka a fo ɲaadii le fanaŋ, haasidoo miŋ be Gambia, a tambita siyaa la le. Bari i buka moo jawuyaa fo i ye i faŋo jawuyaa wo kono. I buka moo koŋ fo i ye jawuyaa fiɲinkoo daa i faŋo ye. Gambia la kuwo balafaa warata baake le Gambia. M maŋ a loŋ Gambia Ala be m bondi la ɲiŋ kono waati jamaa le, bari Ala wo Maarii Alamaa Ala ye m bondi ɲiŋ kono, a ye mansakundaa londi bankoo kaŋ. A keta miŋ wo miŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a si ke bankoo la interest, a si ke bankoo diŋolu la interest. Adama, you know, Adama te Gambia bankoo samba la noo, because Adama maŋ ke maralilaa ti. Administration o a maŋ feŋ loŋ jee, nothing, absolutely nothing. Adama, hani a la ɲiŋ diyaamoo miŋ labanta, m bota a moyoo la saayiŋ tendeŋ regarding UDP la ɲiŋ fintoo tintiŋ. N ko Adama ka diyaamu ɲaamiŋ, ite ye a miira, who will talk like that? Which leader in the whole world will talk like that? A ka muluŋ ko i ka moolu sindi doroŋ ka taaliŋ taaliŋolu le ye. That is the nature of Adama. Adama buka feŋ fo, anything fo miŋ ye a loŋ ko is in the best interest of the nation. A buka kumoo fo miŋ ye a loŋ bankoo la nafaa kumoo a ka wo le fo. Bankoo diŋolu la dahaa a ka wo le fo. Niŋ a ye a fo fanaŋ, a ka a fo le puru fooroo diyaa kamma la, bari a maŋ taa feŋ ke la jee. Ate Adama kiliŋo le bi naa muru la a fo ko ŋa miŋ fo ali ye jaŋ ŋa a ke le. Kaatu a la ɲiŋ kumoo, ɲiŋ ŋa ɲiŋ miŋ fo tenteŋ, m be wo sembentiyaa la miŋ na, Adama taata, biriŋ a taata Essau 2018, a ko a be baaraa saloo la jee, a be garden 47 daa la, saŋ wo saŋ, from that year, borehole 16, jaameŋ 16, every year from that year. Ate Adama kiliŋo le muruta jee 2021. A ko Ala ka a deemaa baake, niŋ a ye laahidi wo laahidi fo, a ka wo timmandi le. A tara wo kumoolu miŋ a ye i fo, wolu be laariŋ kenebaa to, a be moolu tuloo kono, moolu ɲaa be a la, moolu be Adama jiibee kaŋ. Bari Adama ko laahidi wo laahidi niŋ a ye a fo, Ala ka a maakoyi le, a ka wo timmandi le. A laahidoolu miŋ fo i le. So NPP le be wo ɲaama. NPP puru i ye taa noo kayiroo niŋ tenkuŋo kono, a be koleyaa la baake. Bari i be tara la ɲoo tuloo diyandi la niŋ kuma fuuriŋolu le la. A kumoo te itolu nafaa la, a te moo doo nafaa la, a te bankoo nafaa la. So these are the type of people we have in our society. Very sad. Very, very sad. Yeah. Karte kese kiliŋ, ite kumboota wo la. Alitolu ye moolu miŋ na karte kese jurumolu suuɲaa duŋ. Because Adama nene te kaɲee la noo on a fair play. Adama nene te kaɲee la noo Gambia karte fayoo la. No, because a daajikoo te a la, number one. A katoo te a la. You know, a katoo te a la, a ŋaniyoo te a la. Go ye hadamadiŋo je, hadamadiŋo la baaroo, a be dendiŋ a la ŋaniyoo le la. I maŋ miŋ ŋaniyoo soto, i buka a baaroo ke noo. So NPP be teetii le, NPP nkoo te diyaamu la from top to bottom. Miŋ ye a loŋ a be miŋ fo la is in the best interest of the nation, is in the best interest of the country. No. I te a je la dulaa to. Aduŋ hani niŋ a maarii ye Alkuraanoo le katandi naŋ, a diyaamuta wo Alkuraanoo la, Alkuraanoo la kumoo fo, a be Alkuraanoo try la ka a translate, wante ka a fasari niŋ in the best interest la. Ate la best interest la, wante a ka miŋ support. Yaya Jammeh ŋa a je jaŋ ne. I ko a niŋ Annabilaahi Yahaya, i ka a niŋ wo le daajikoo ɲiŋ, i ka a niŋ wo le muluntayandi. Annabilaahi Yahaya, alayhi salatu wassalam. So look at this, look at these people. I ye miŋ fo tooɲaa le mu. Alkuraana karannaalu, wolu le ye Alkuraanoo niŋ diinoo taa ka a dooyaa i la interest la. Bari i be Ala tara la jee. I ye a loŋ moo i si keri keri kuwo bee la fo saayaa. Saayaa moo te keri keri la wo la. That one is just coming around the corner. It's coming for everyone. Ŋa taa nuŋ to. Abaraka, Imam. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Mamadou Yaya Fofana forumolu, m be ali bee kontoŋ na. Ɲiŋ araama saluŋo suutoo, ama jumoo suutoo lem bii ti. Ntolu la Gambia jaŋ, talaŋ 11 suutoo dasata miniti 2. M be ali bee tentu la ka ali jayi, ka ali kontoŋ niŋ misilimiyaa kontondiroo la. Ka a fo bee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mamadou Yaya Fofana. M be kuma kiliŋ ne fo la n na ɲiŋ audio to, m be a daa n na ɲiŋ audio kiliŋo le la. Ali si feere ke, ali ye a audio janjandi moo jamaa si a lamoyi. Niŋ meŋ lafita a be nafaa soto la jee. Mamadou Yaya Fofana, ali ŋa ɲoo tu jee. Ali ŋa ɲoo tu jee. Ala mu mansoo ti meŋ ye a loŋ a buka moo donto. Hani, Ala mu juloo le ti, Ala mu mansoo le ti meŋ ye a loŋ ate ka juloo dammaa le joo, a ka juloo le joo. Muŋ ne ye a tinna Sirifo Sonko la palaasoo, kombodiŋo meŋ foloo, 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 foloo funtita ka a fo a lafita a la, Ahmad Jite. Ahmad Jite be a fo la lumeŋ, Ŋa a la interview lamoyi, wo la a ye meŋ laa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko hani NPP maŋ a taa, a ko a be loo la independent candidate le. Wo mu mistake baa le ti, party diŋo buka wo fo. A munta ite la personal interest o, wo le fusaata ite partiyo la interest ti. Yoo, bari a la sirifoo maa, wo le mu tanoo ti. Ntolu doodoo maŋ ɲaŋ na sirifoo maa la ɲiŋ palaasoo to. Sirifoo faŋo le ɲanta taa la, a ye sii, a ye i miira, a ye a fo ŋa palaasoo bula le. Bari a ye meŋ kata, moo wo moo keta bayindilaa ti jee, niŋ mantaa maŋ bee i la soksidoo be koleyaa la, Ala buka moo donto, a ka i joo le. Baaroolu le maŋ beteyaa. Ali Ala juubee doroŋ, nte le kiitiyo noo, إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. أليس الله بأحكم الحاكمين. Kiitiyolu bee tobendirilaa a mu Ala dammaa le ti. I la feeroo de daa doroŋ, a ye a la feeroo laa. Kiitiyo be ko, a be kuntu la luŋ meŋ. Wallahi, n maŋ lafi ka siitoo fo. Bari a be koyiriŋ n ma ko n bulu be a buloo. Mamadu ye a fo fanaŋ. Billahi, wallahi, n si Alkuraanoo taki. Niŋ a ye a tara ko Sonko, Chairman Sonko, niŋ fuloo le mu. N maŋ a fo Suruwaa niŋ Mandinka niŋ Joolaa te a la palaasoo ɲini la de, bari Fulakundaa i te a ɲini la a je la jee de. Ke baadiŋo kanu a kummaata de. Bari ka hadamadiŋo faŋo kanu muumee a kummaata le. N ko, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Moo wo moo ka misilimeyaa fo i daa to, bari ite ka ŋaniya moolu ye kuu doo la, meŋ mu jawumaa ti, i ka kayiroo ŋaniya i faŋo ye. Kiilaa alayhi salatu wasalam ko i la dankeneyaa hani kabii a maŋ futa. Moo kiliŋ te n kono meŋ be ke la area council chairmanoo ti sanji 5 ye lafi ka bo palaasoo to. Ala juubee, Ala naata kiitiyo ke ɲaameŋ. Niŋ karitewo fulanjanta, niŋ mantaa maŋ beŋ ali ye Jiite de kaɲee la de, kaatu Jiite buka taamanseeri kinde yitandi de. A maŋ diplomacy ke wo dulaa faŋo to. A maŋ diplomacy ke jee. A maŋ diplomacy ke jee. A political leader, a faŋo ka a la influence warata baake, a be diyaamoo la, ŋa a moyi a be a fo la. Bari a ka mu role model le fanaŋ ye puru dindiŋolu bee ti. Bari niŋ i be ke la role model le dindiŋo, kuluwo niŋ buuɲaa niŋ horomoo ɲanta tara la jee. Bari leader fanaŋ buka kuma jawoo fo juuna, i mu naafikoo le ti. Hani dindiŋ fula niŋ i ko ɲoo ye, i mu naafikoo le ti. Sonko le siita de. Diina ɲaatonkoo, politique ɲaatonkoo, i ka patience le soto, ite buka tariyaa ka a tiɲaa, baawo moolu le be i kooma. Niŋ i ye a tiɲaa, i be a tiɲaa la i fee le. Niŋ i ye a tiɲaa, i be a tiɲaa la i fee le. Kumoo fulanjaŋo, dindiŋo le ye tara keebaalu kooma. Wallahi, dindiŋo dindiŋ maŋ tara keebaalu kooma saama, niŋ i keebaata moo te tara la i kooma de. Dindiŋo dindiŋ maŋ tara keebaalu kooma saama, niŋ i keebaata, wallahi billahi, moo te tara la i kooma. Hadamadiŋyaa mu sinna taamoolu ti. I maŋ paree ka tara moolu kooma bii, ila saama, dindiŋ te tara la i kooma de, moo si jee niŋ i bo. Ali ŋa a domaŋ domaŋ. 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 Janfaa foloota dulaa jaŋ ne to, aduŋ janfaa, n na Maronkundaalu maami keebaa doolu meŋ ka a fo a fankee moo sutuŋo. A ko janfaa dinkoo niŋ i be a siŋ na i baadiŋo kamma a fanundi, a ko niŋ a bulata jana i ka bula jana le. Niŋ a ye a tara Joolaa le mu niŋ ɲiŋ dulaa ti, i te Joolaa diŋ kiliŋ je la Gambia jaŋ meŋ si wuli a ye a fo ko n lafita a la palaasoo la le, ŋa a soto, n maŋ a soto, n bi taa loo la independent. Baadiŋ Mandinkoolu, ali ŋa ɲoo kanu. Waaye Mandiŋ, ali ŋa muru ɲoo kaŋ. Mandiŋ, ali ŋa kacaa, ali ŋa ɲoo lamoyi. Muŋ ne mu ɲoo jawuyaa siifaa le ɲiŋ ti? Allahu akbar kabiran. A ka munta ɲiŋ be ntolu le, ɲiŋ be ntolu yeloo le kono. I ko Mandiŋ Mansa, daŋanaŋ tuma. Mandiŋ Mansa, a niŋ Sunjata bota faa kiliŋ, Mandeŋ baa la. A mansayaata, a semboo warata, mansayaa siiroo naata a kaŋ, haasidiyaa kenseŋo. A ko Sumankuru ye, a ko Sunjata ye, a ko a ye ko i be bo la jaŋ ne, i niŋ i baalu, i be bo la Mandiŋ na le, i duŋ wula la. A ye a bayi, a funtindi Mandiŋ kono. Sunjata taata mansakewo ɲiŋ meŋ mu kotoo maa ti daŋanaŋ tuma, a maŋ Sunjata je, a maŋ Sunjata dulaa loŋ. A naata muŋ ne ke, a niŋ meŋ musoo meŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, a ye wo le bondi a dii jalikewo la. A ko a ye ɲiŋ samba suusuwolu la, Susu Jalunkoolu la mansa Sumanguru Kante. A fo a ye ko a ye taa n na half brother Sunjata Keita. A ye taa dulaa ɲini, niŋ a ye a tara duniyaa daa wo daa, a ye a faa. Ɲiŋ kamma hani nte faata ate kana ke mansa ti Mandiŋ jaŋ. Allahu akbar, i niŋ meŋ bota faa kiliŋ. Baadiŋ Mandinkoolu, ali ŋa feere ke ŋa wo daaji ko siifaalu, ŋa wolu bondi Mandiŋ, ali ŋa ɲoo kanu. Wallahi, ali ŋa ɲoo kanu. Ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa muru ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo kanu. Ko siidoolu ka a ke ɲaameŋ ko, niŋ a ye a tara Suruwaa le mu ɲiŋ Sonko ti, Sirifo Sonko ti. N maŋ a fo Mandinka niŋ Joolaa te loo la a fee, n maŋ a fo Fulaa te loo la a fee, bari ite Suruwaa diŋ je le meŋ si ko, sii kotoŋolu ka ɲoo kanu ɲaameŋ, baadiŋ Mandinkoolu, ali ŋa ɲoo kanu wo ɲaama. Ŋa a loŋ niŋ ali ye a moyi ali be n baana la, bari n ka meŋ fo ali ye tooɲaa le mu. Biriŋ a futata Sunjata Sumanguru ma, a ko a ye ko Mandiŋ mansa le ye n kiyaa, ɲiŋ baari musoo baa kiliŋ faa kiliŋ, a dunna ko i ye a futuu, i ye a la half brother, a faadiŋ dokoo, i ye a faa kiliŋ dokoo, i ye taa i ye a ɲini, niŋ i ye a tara duniyaa daa, i ye a faa. Ɲiŋ kamma hani ate faata wo kana Mandiŋ mansa. Muŋ ɲoo jawuyaa siifaa le ɲini Mandiŋ? Hey, Susu Jalunkoolu la mansakewo, Sumanguru Kante. A ko a ye ko niŋ i taata i si a fo Mandiŋ mansa ye ŋa a la kumoo moyi le. Bari niŋ wulu fatiŋo be i bulu, niŋ i ye i la wulu fatiŋo faa, a ko a ye moolu la wuloolu bee kinda le. N be wo le kono teŋ. Ali n ka kele n na wulu fatiŋolu faa Mandiŋ. Sunjata naata muŋ ne, Sumanguru naata muŋ ne ke, baa a ye a loŋ ko Sunjata te jee. A ye keloo le wuli Mandiŋ kamma sanji 7. A ka naamoo kaniŋ Mandiŋ, a ka naa domo Susu Jalunkoolu la bankoo kaŋ, Jine Konakiri bankoo kaŋ. A ko a ye taa Sunjata meŋ ɲini, a naa a faa, ko Sunjata le ye keloo wuli naŋ, a naata Mandiŋ, a ye keloo boyi Sumanguru kaŋ, a ye Sumanguru buutee a niŋ a la jamaa, a ye bayi Mandiŋ, a ye Mandiŋ bondi joŋyaa kono. Baadiŋ Mandinkoolu, ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa bo ɲoo keloo la. Duniyaa labaŋo futata wo le to saayiŋ. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Meŋ taata round, wo le ka muru naŋ round de. Niŋ moo be kuu ke la, i si kale hakiloo tu a to. Yoo, ala baraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, Mansoo miŋ jarita tentu la. Wo koolaa m be His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, m be a kontoŋ na. M be Gambia diŋolu kontoŋ na. Gambia dinkendoolu, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la. Bankoo dinkendoolu, bankoo kanunte diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Mansur Maronde muruta naŋ bii dimaasi luŋo la. Ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, Mansa Kallankee, neemalaa Mansoo, kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Janniŋ m be duŋ na diyaamoo kono, m be ɲiŋ kibaaroo dii la APRC diŋolu la. APRC dinkendoolu, Babil Mansa kanuntewolu, m be ɲiŋ kibaaroo dii la ali la APRC Youth Executive Mobilizers, wolu le ye kumandiroo ke i niŋ groupe batiyaa ye. I ko i be programoo ke la Sutu Sinjaŋ, m be ɲiŋ karoo miŋ kono, a tili 16. Tili 16, on the 17th of March 2023, m be ɲiŋ saŋo miŋ kono. I ko ɲiŋ programoo, a warata ɲaa wo ɲaa, i ye a cika le, i ye a dii Baby Mariam la, the daughter of the former president of the Republic of the Gambia. President Jammeh dimmaa Baby Mariam, i ko ɲiŋ programoo sika, i ye a dii ate le la. Ali ŋa wuli ŋa taa ŋa kinimandi. Ɲiŋ ne be ke la programme labaŋo ti de. Niŋ ɲiŋ bota, m be duŋ na sunkaroolu kono. Ɲiŋ ne be ke la programme labaŋo ti de. Woto moo wo moo si futa noo jee, ali ŋa taa. A te ke la problem ti de. Insha Allahu Rabbi, ali maa, ŋa a kumaasee kayiroo kono, ŋa a baŋ kayiroo kono. Ali ŋa taa de, i ye kumandiroo ke le. Group Batiyaay, APRC Youth Executive Mobilizers, wolu le ye kumandiroo ke. KMC tiketoolu be, APRC Youth Coordinators tiketoo be i bulu le, niŋ miŋ lafita tiketoo la, ali si i contact. West Coast Region fanaŋ Youth Coordinators tiketoolu be i fanaŋ bulu le. Foni Kansala, i ko ali taa a la tiketoo kamma. Moo wo moo lafita tiketoo la, ali tiketoo saŋ biriŋ saayiŋ. Tiketoo daa be diyaariŋ ne de. Dalasi 50 dammaa le mu. Dalasi 50. 50 dalasi. Kombo South, niŋ miŋ lafita tiketoo la, i si ɲiŋ nomba kumandi, 753 9161. 7539 161. Sidi Kujabi, tiketoo be a bulu. Ali tiketoo saŋ de. Insha Allahu Rabbi, ɲiŋ programoo koolaa, m be duŋ na sunkaroo kono. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, a be sooneyaa la le. Hum kun fayakun. Ala Maarii Mansa Tallaa, Mansa Kallankee. Kiitii teelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo, aniŋ laakira neemoo Maariyo. A be kiitiyo tee la Gambia bankoo kaŋ, a be seneyaa la set. Insha Allahu Rabbi. Niŋ wo fanaŋ bota jee, on the 18th of March, Abuko Hall, the Gambia Armed Forces in Tektati, wolu fanaŋ ye programoo soto le niŋ Group Batiyaay, wolu fanaŋ ko tiketoo mu dalasi 50 le ti. Wo be ke la sibiti luŋo la. Insha Allah, ali maa ali m bee maabee a luŋo la. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ Gambia diŋolu, m meeta ɲiŋ kumakaŋo fo la ali le, n ko ali ye ko, Allahu subhanahu wa ta'ala, a la jondiŋo miŋ daa, moo kiliŋ maŋ kuu noo wo la. Gambia ɲiŋ halakoo miŋ be laariŋ kaŋ, aniŋ ɲiŋ tooroo, faniyaa, konnanteyaa, haasidiyaa, niŋ m maŋ wo bondi n daajikoolu kono, Gambia bankoo n te kayiroo je la. Sanji 8. Astagfirullah. Sanji 6. Moolu be faniyaa la kaŋ Babil Mansa kaŋ. Fo hani saayiŋ, moolu be faniyaa cika kaŋ, i be a la kaŋ Babil Mansa kaŋ. Koomanto ŋa a je le KMC la meeyoo, Talib Bensouda, a maŋ sii la Ala la, a ye faniyaa baa cika a ye a laa Babil Mansa kaŋ. A ko President Jammeh wo la birthday niŋ a be a celebrate la waati wo waati, wo ka kodoo bondi KMC le. A maŋ malu, a maŋ sila, a ko a ka faniyaa le laa Babil Mansa kaŋ. Moolu diyaamuta, minnu ka taa cake saŋ, wolu bee diyaamuta, diyaamoo be siyaariŋ forumoolu kono. Doolu be a fo la ko the former mayor Yankuba Koli a ye finti a ye ɲiŋ dulaa seneyandi. Doolu be a fo kaŋ haa, niŋ i ye a je a ye a fo, Yankuba Koli le ye a fo a ye puru a si Babil Mansa nondi. Wo le ye a tinna n ka a fo ko hadamadiŋo, i se moo ko ɲaa wo ɲaa, kana faniyaa laa moo kaŋ. I se lafi moo la ɲaa wo ɲaa, kana feŋ fo a maŋ miŋ fo. I se moo ko ɲaa wo ɲaa, kana faniyaa laa a maarii kaŋ. Atolu miŋ fintita ali ko Yankuba Koli le ye a fo Talib Bensouda ye puru wo ye wo fo, puru ka Babil Mansa nondi, ali taa ali ye boloo seyi a ma. Tooɲaa, niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ de, a taata Barrow support, niŋ a maŋ tara Barrow support kaŋ. Haa, ali se finti ali ye a boloo seyi. Atolu miŋ fanaŋ ko a ye finti a ye ɲiŋ dulaa seneyandi, a fintita le a ye a seneyandi. Yankuba Koli, ŋa a la diyaamoo moyi, a ye a seneyandi ko wo kumakaŋo teŋ tooɲaa ti, Babil Mansa la birthday cake, i buka a bondi KMC. Ali fata Babil Mansa la, ali ye faniyaa laa Babil Mansa kaŋ ɲaa wo ɲaa, Ala le ka a seneyandi. Muŋ na Gambiyanoolu, ali ŋa sila Allahu subhanahu wa taala la. M baadiŋ Gambiya diŋolu, ali ŋa miira luŋ foloo la m be meŋ laa la kaburoo kono. Kaburoo maŋ dimi de. Moo le ka i faŋo la kaburoo dimindi. Hey, ali tooɲandiroo bula. UDP, ali la kuwo buka nte jaakali. Haa, because atolu le daa ye a fo, ali ko, ali ye wuloo soto. Wo ye sii, wo le fisiyaata Bali Mansa ye tara jee. Alhamdulillahi rabbil alamin. I maŋ a je, saayiŋ wulu kewolu le be ali ɲaato. Ka finti ka wuliyaa baa sika ka a laa Bali Mansa kaŋ. Aniŋ wuloolu be finti la, i be kumakaŋo laa la moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Bari ali ŋa taa de. Talib Bensouda ite niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, ɲiŋ ne be ke la last term ti KMC kono. Insha Allahu rabbi. Ite dooyaata le puru ka Bali Mansa tuumi faniyaa la. Ndeysaan. Allahu akbar. Wo n na Gambiyanoolu, n ka ali ye ko ɲiŋ na ɲiŋ politiki ɲaa, niŋ m maŋ hakiloo tu, i be dandammaa le kuŋo seŋ na ɲoo la. UDP, NPP, i bee baa kiliŋ faa kiliŋ. UDP, NPP, i bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yankuba Koli, i fintita i ye tooɲaa fo. I fintita le i ye tooɲaa fo. A be teŋ ne, i si moo ko ɲaa wo ɲaa a maŋ miŋ ke, ka naa a fo ko a ye a ke le. I maŋ lafi moo la ɲaa wo ɲaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, i fintita i ye Baabil Mansa seneyandi dulaa ɲiŋ to le. Kaatu Talib Bensouda ka miŋ fo, wo waatoo ite le meyoyaa la. Kumakaŋo ɲiŋ fele, i fintita i ye a seneyandi ka a tandi duniyaa la ko kumakaŋo teŋ tooɲaa ti, wo nana maŋ soto. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ wo bota jee, ndeysaan, yaa Gambia loŋ balafaa bankoo ti. Ambassador ka tara banta, i ka tara WhatsAppolu kono, i be diyaamu la, i niŋ moolu be ɲoo saba la, i be faniyaa laa la moolu kaŋ. Rambo Jatta, sila Allahu subhanahu wa taala la, palaasoo le be i bulu saayiŋ Rambo. I maŋ malu, i ko Lamin Tamba, i ka wo le tuumi. God phone ko. Ndeysaan. Ali jaakalita le. Ibilisa la kafoo moolu, ali jaakalita le. Nte ŋa a miira niŋ a ye a tara ite, i macoota le, i kuŋo ka taama le, i ɲanta ka i la moolu le coordinate. I ɲanta ka i la moolu kumandi, i ye a fo i ye ko i ye taa, i ye kansuloolu tomboŋ, i ye kartee fayi wolu ye. Rather than i be loo la i be moolu tuumi la faniyaa kaŋ. Ali ye ɲiŋ ne feŋ naŋ APRC kono, puru moolu dammaalu ka ɲoo attack. Ali ye ɲiŋ ne feŋ naŋ APRC kono. Niŋ kuu keta rek, moolu ye finti ɲoo attack. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamin Tamba, i si tara forumoo kono. Ali be ɲoo saba kaŋ, a ye naa naŋ, a ye problemoo ɲiŋ faa kak, a ye moo bee kamndi. I si ate Lamin Tamba faŋo neŋ ne, a ye a moyi, a ye naa a bee kamndi ka a bee neŋ ne kaŋ fo i ye kam. Niŋ a ye a tara positionoo miŋ ye a loŋ ko President Jammeh ye a dii i la nuŋ, as an APRC deputy party leader. Niŋ a ye a tara Lamin Tamba be wo positionoo le to nuŋ, then APRC te ke la teŋ. Wallahi billahi a te ke la teŋ. Lamin Tamba aniŋ moo le ye moo attack. Niŋ a ye audio moyi, a si i saabaŋ ka a fo kana ɲiŋ maarii jaabi. Ite ye a bula jee, a tu jee, kana a jaabi. Wo niŋ moolu dammaa be ɲoo la forumoo kono, a si naa a ye problemoo ɲiŋ kamndi. Lamin Tamba mu diŋ kendoo le ti. Waati ne i be loo la jaŋ ne i be faniyaa laa la a kaŋ, i ko haa, wo ka God phone miŋ ke puru a faŋo la nafaa loŋ. Atelu ye APRC diŋolu la kolijee le kasaara. I ye a loŋ i mu beyaŋo le ti. President Jammeh ye ɲiŋ fo i la, a ko i ye ko, kabiriŋ i ko a ye ko Barrow lafita ka i appoint la, a ko i ye ko niŋ a be i appoint la, kana soŋ a ye i fintindi banta, i fintita banta. President Jammeh ye a fo daliiloo le kamma. Niŋ i maŋ i hakiloo tu, i be remain exile le. Ite la ambassador yaa, i be continue la wo le to. I ko Lamin Tamba be nuŋ, a ka tu President Jammeh criticize la le. Ite for how many years, i be kumakaŋ jawoolu fo kaŋ President Jammeh ma, i be kuruyaa kuwolu ke la when ka i be UDP, Rambo Jatta. Allahu subhanahu wa taala ko, moo niŋ i ye kuu ke i nimisata, i naata tuubi, i la tuuboo ka muta le. Lamin Tamba naata a koyindi moolu ma, a koyindi ko, i ye a filindi le nuŋ, a ɲaa ye tooɲaa le je. Umar bun Khattab, Faruk. Umar bun Khattab, ate le mu nuŋ kaafiroolu la ambassador ti. Umar bun Khattab, ate le mu kaafiroolu la ambassador ti. Luŋ nana sotota a be siiriŋ, seyitaanoo ye kuta a la, seyitaanoo ye kuta a la, a ye murubaa cika, a ko a ka taa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam le faa. A selita a la suwo kaŋ, a be taa kaŋ, a be taa kaŋ, a niŋ moo benta. Wo ko a ye ko, Umar, i ka taa mintoo le? A ko bii, n lafita ka kiilaa le kaŋo kuntu. Wo ye a ɲininkaa, a ko i be a kaŋo kuntu la muŋ ne? A ko kiilaa ka moolu kumandi miŋ kaŋ, a ye n to tara miŋ kaŋ, a kuŋo bo jee ŋa ate nooma. Puru muŋ kamma? Kendiŋo ka a ye ko janniŋ i be taa kiilaa kankuntu la, i doomaa, i baariŋ musoo, wo fanaŋ sonta Ala ma le, wo fanaŋ musiba, janniŋ i be taa kiilaa nooma, ite baariŋ musoo foloo nooma foloo, niŋ i pareeta, i si naa taa kiilaa nooma. Kaafiroolu la ambassador Umar bun Khattab, Faruk. Kabiriŋ a dunta, a baariŋ musoo tara a be moo karandi kaŋ Qur'aanoo la. A ka a wo jiibee, a doomaa tuloo, a baariŋ musoo tuloo buŋ, fo yeloo bota wo la. A kiita wo kaŋ, wo ka a ye ko i maŋ tara seneyaariŋ. A lafita ka Qur'aanoo buusi a bulu, wo ka a ye ko i maŋ tara seneyaariŋ. Balafaa dunta a la. Balafaa dunta a la. A be nuŋ filoolu kono. Balafaa dunta a la. A baariŋ musoo naata a fo a ye ko, i maŋ seneyaa, ite ɲiŋ maa la, ite ɲiŋ Qur'aanoo maa la i buloo la. Fo i ye kuu, fo i ye paree. Umar taata i ye kuu, a pareeta. A siita, a ɲaa ye tooɲaa je. A baariŋ musoo ye tooɲaa tandi a la. A naata taa kiilaa sallallahu alaihi wasallam kaŋ. Kabiriŋ a ka futa kiilaa wolu ma, i ɲaa ye a je. Misilime jamaa doolu silata, doolu kijoo ye fara, i ko bii Umar ka naa le ko. Faruk, ambassador. Umar bun Khattab, niŋ a ye siloo miŋ taa, i ko seetaanoo buka tambi wo siloo la, a la kee kendeyaa. A la sota le, i ko i be diyaamoo la, i ko Umar bun Khattab. A ko niŋ malaayikoo ko a ye man rabbuka, a fanaŋ malaayikoo ɲininkaa la, a fo a ye jumaa le fanaŋ Maariyo ti. A la kee kendeyaa. Kabiriŋ a futata kiilaa sallallahu alaihi wasallam wolu kaŋ, moolu silata, doolu kijoo ye fara, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko i ye ko ali sii, niŋ a naata kayiroo la, a be kayiroo tara la jaŋ, niŋ a naata kooroo la, a be kooroo tara la jaŋ ne. Kabiriŋ a futata Rasuulu sallallahu alaihi wasallam kaŋ, a ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ko Rasuulu, alitolu le be tooɲaa kaŋ baŋ, fo kaafiroolu le be tooɲaa kaŋ? Niŋ ali be tooɲaa kaŋ, ali finti ŋa taa. Umar be nuŋ filoo le kono, a ye tooɲaa je. Fo Ala subhanahu wa taala ye a tanka, a ɲaa ye tooɲaa je, a naata tooɲaa kaŋ, fo i ye a ke kalifoo ti. Kabiriŋ kiilaa bota jee, Bubakar Sidik. Kabiriŋ Bubakar Sidik bota jee, i ye a dii Umar le la. Umar bun Khattab Faruk, a ɲaa ye tooɲaa le je. Lamin Tamba fanaŋ ɲaa ye tooɲaa le je saayiŋ. Ali foɲo ka moolu tuumi kuma fuuriŋo la. Atolu be daameŋ bii, maloolu be ali fee ɲoo la. Dipiteelu taata i niŋ Barrow mitta, wo ye ali deŋ, ali jaakali. Ali be kumoolu siifaalu bee fo la haa, ali ko wolu taata join Barrow le kaŋ. Ndeysaan, Gambia politikoo. Ndeysaan, Gambia politikoo. Munna ali ŋa miira siniŋ saama la? Ali ŋa miira siniŋ saama la. Ali ŋa taa de. Ali be soŋ na tooɲaa la le. Adama Barrow be kuu ke la atolu la. Atolu le be nimisa la moo bee ti. Adama Barrow, a be kuu ke la atolu la. Atolu le be nimisa la, atolu le be malu la, a te baayi la muk. Insha Allahu Rabbi, ali ŋa taa. UDP political party. Ali ko ali fintita demonstration la. Ali ko Fatou Bah Barrow 32 million. Atolu la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, a buka daamoo joo, a taata fo 2 million plus. A buka soŋ daamoo miŋ joo la, ali maŋ a ɲininkaa wo kodoo la, a ye Gambiyanolu la kodoo cika ka taa ka a kii American Bank, ka a save jee, ali maŋ a ɲininkaa wo la, atolu ɲoŋ diŋ kuruŋolu atolu. Atolu ɲoŋ diŋ kuruŋolu, banku diŋ jawoolu atolu. He, UDP. Nte maŋ a loŋ fo i ye ali miŋ niŋ feŋ kii de sumunali la baŋ. He, Gambia. Gambia bankoo kaŋ, tooɲaa fo haramta le. WhatsApp General, Lanto Montamba, kana kamfaa, i ko dunta politikoo le kono. I diŋo maŋ a fo i ye bula politikoo kono. I diŋo, a maŋ a fo i ye bula politikoo kono. Ŋa a moyi i be a fo kaŋ Musa Tole ko haa, niŋ n be looriŋ, aniŋ n diŋo fo be looriŋ. Ite ka finti i ka diyaamu. I ka kumoo fo, niŋ moo ye ite against, i ka a fo i be i diŋo daa bula la jee. Fo i diŋolu ko i bula politikoo kono. I ko i la general ye maasaŋ. Lanto Montamba, sii ye tenkuŋ. Sii ye tenkuŋ. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya A. J. J. Jammeh Babil Mansa. Fondinkewolu be kumboo la. I la musoolu be kumboo la, i diŋolu be kumboo la, i ko i muru naŋ bankoo kaŋ. I ko i ye yamfa saayiŋ, i ye sabari. Musoo doolu sotota Piiraŋ, waati wo waati i ka tu i la kuwo le miira la, fo i ka i tooɲee. Doo bi jee i ka a fo a ye Aisatu, doo bi jee i ka a fo a ye Sona, Kiliŋ doo fele ɲiŋ laata too la. I ka i tooɲee, i ka a fo doo ye ko, ite, ŋa a loŋ ite le President Jammeh baamaa ti. I ka a fo doo ye ko, ite le mu a baarimusoo ti. I ka a fo doo ye ko, ite le mu a diŋo ti. I ka tu i tooɲee la, i ka a fo i ye ko, President Jammeh te naa ɲiŋ bankoo kaŋ. I naata i la audio le kii n ŋa naŋ, i ko ŋa a futandi i ma, President Jammeh, i ko i ye sabari. I ko cokoloo ka diyaa woloolu faŋo daa kono, i la kumakaŋo i be a moyi la, inshallahu rabbi. I ye kumakaŋo miŋ kii naŋ, i daa faŋo be a moyi la le, inshallahu rabbi. I la kumakaŋo fele de, itolu le ye a fo de. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bu suma ke bobu jamane mu ko ko mangi juwe. Ya ge mengi sona je ju sankene ɲa. Njomba be pira. Kombo pira nem. Limay ɲa baba ɲam nu gaga bo gal bal manjele bati caaxaane. Nu gaga. E mana yoy me sere, dugine yoy me sere, wano sad wo mu sere. Muli ɲamay ɲawo, umori ja, kaja ka gorora, nuji kerito. Bari may ɲa, muli ɲa, unu jakali jakali de mate pu jo, mate letu jo. Sabari way, usali ja wuli koke la mite ya je me, umoye njaw jike da jo. Sabari el mujo, wuli ɲamay ɲa nu rano rano aka rano kan manje. Hani si kasa siya, wuli je nom ɲa payme. Si pisa siya. Aissatou Diédhiou sili enda si kasa kalmisa kola pe girin. Uja uja hay long. Bajitu wana baytu girin. Ɲa hanu lerengaw. Na fo japa ma peinture wa maka wa girin. Si dire poisson mana koko mbabe lupe, ka mij, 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 mij. Fat Bintou mana ɲa. O nane pullo jam juma na jam di kone oga om, oga om. Unu gaga de, unu gaga. Uni babe, piran babe. Unu gaga fam. Unu gaga de, sabari wayu kambar ka bate mite mujo. Unu ko de safi fam. Ndikane mite poy bo. Na ko ba kayray. Ringo babe kayray. Unu ko ba ka safiri burom. Wala ba yeke jabe wa fa pewo, lu ko ka bunu rano e kiltu. Law sumay, ya jambe. Buma, bu non de, bonu kambo. Lu ko ka bunu rano e baba nyem no nyaka. Nje Fat Bintou Badji, Piran Jila Kunda. Bare bolo ngani yabo e. Wata nu jaw ɲa ɲaka wuli ko, wala fak ɲaka ka rofora, ka rofora, ka ya jabele, ya jabele, na ku jukulan ku rofor. Ɲaka ɲa ja jola mbo, a jaw ma simpi bo ɲaka. Jako i mañ mata jako akila aw moli ko dika sangana. Mar ya ɲeme. He, tara sanu, i wiide mu ya jame de wa ngole ma yekken Gambia. Ya jame wa ngole ma yekken Gambia. Wa fa pe wom nu sere. Ku kala ko kanganer. Ku yoli. Letundi melam, letundi kuraŋe, letundi e maana, letundi waɗo san tu. Banno wata e wujendo mo waɗo san mo nu yomba e be buga de. Bari ɲa ɲeme. Waɗo san wo munu serum passé pe, yo mine sere buruntu. Lu ko babe buga na moli. O manga faŋo fa ɲa ɲeke, o faŋ lalata wala ɲake ya ɲeme. Wala ku manga faŋ ko man ku wallu fa mu ɲila ma jaka fa ɲeme mu ku lalata wala. Masakunda to ɲamuna kati wut. Hani kulem nak buruntu. Sila las burun sima mato nu pur Gambia. Sabaru leñu, mante nu lal, nu lañato. Tanu ucitu mu lem. Aw ceba ngole mu yeket Gambia, mane jaw. Wul ko kube safi bo. Anti kanu wula ko kayra. Jamo ras ci bar se sume. Leñu kayra be babe. Utokole babe kayra. Ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babil Mansa, i ko i ye sabari. Ntolu ka a fo i ye le ko i ye sabari. Inshallah, i be muru la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I ye a loŋ konkoto niŋ i ka a je ko, konkoto niŋ i ye booloo daayele, a ye domoroo bi jee, i ka a taa i buloo ko i ye a toora le. Ntolu ŋa a fo i ye le mantare nene kaŋ, inshallahu rabbi, niŋ Ala kiitita le, i be muru la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Inshallah, a bi naa le. Babil Mansa, i ko ɲiŋ moo saboolu be Piiraŋ ne. I ka a fo doo ye Aissatou Green Green, ate Green Green rek. Doo ka a fo i ye ko a niŋ a ye bayoo le saŋ, a niŋ nete munkoo be a bala, a ka a fayi le. Doo bi jee i ka a fo a ye Fat Bintou aniŋ Sona, i ka i tooɲee le, i ka a fo Babil Mansa te naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko i la kumakaŋo moyi le. Babil Mansa le moolu ko i ye sabari. Mbaadiŋ Gambia diŋolu, ali ŋa muru ŋa tuuboo seyi Ala ma, niŋ n maŋ tuuboo seyi Ala ma, luŋ ne fele a ka naa naŋ de, Gambia bankoo kaŋ de. N ka a je ko arijumoolu fele, arijumoo kono, niŋ Ala sonta, Gambia be tuubi la le. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.